allora prima di andare via volevo ricordare che dolce è sempre qui a mamma il biscottino se lo va a mangiare buono buono rimasto solo poi il vecchio vieni qua mamma vieni vieni qua aspetta aspetta com'è ecco qua ok aspetta aspetta che ne abbiamo perso uno oh mamma che caso dolce che stai un'altra aspetta abbiamo lupetta tieni lupetta mamma tieni eccola qua poi abbiamo il lupino pimpa vieni aspetta che non vedo no qua mamma ecco bravo qui non dico niente aspettate ragazzi mi giro la testa e la capoccia facciamo secondo round lupina amore insomma sto polpino meraviglioso deve stare qui tieni lupo tieni aspetta mamma ecco qua ciao amore me ne vado tieni mamma tieni ciao pimpa amore ciao dolce sto prendendo da te amore della mamma tieni ci vediamo oggi eh ciao amore ciao ciao passo ciao raga il sole dov'è il sole ecco il sole eccolo qua ciao a tutti